Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruih kơ tơlơi grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang ta čang rơmang hăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Yua anŭn met wa ah ta ƀuh laih mơneč ră Yuan anai ñu mơdĕč mơdar kơ arăng iâu tơ ñu nao pơ anih Washington DC tơña kơ bruă tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng ñu tŭ tŭ juă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta wơ̆t kơ lŏn ala. Yua anŭn jing hrơi anai lĕ jing mơi hmâo mă jing lơ 24 anai, blan 4 thŭn 2024. Arăng lên tiếng tơ ñu hăng tơlơi ngă sat kơ mơnuih ƀuôn sang pô phŭn pô lŏn. Anŭn yơh jơlăm lơ 22, yua hơget ñu ƀu kiăng nao ôh. Hiư̆m pă nguyên nhân lý do kơ ñu ƀu dưi nao. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng ƀu lui kơ reh kơ ñu anŭn ôh. Yua dah mrô sa arăng kiăng ñu nao kơ ñu ƀuăn grơ̆ng kơ mơnuih pô geh găl phŭn pô lŏn. Tal dua, laih dơ̆ng tơlơi pô phŭn pô lŏn hlơi ñu yap mơnuih hmâo tơlơi phiăn lŏn čar anŭn. Anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh met wa. Tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ta ƀuh tơlơi dleh dlan yơh kơ tơ ñu hăng tơlơi ñu mơdĕč mơdar. Ñu mơdĕč mơdar thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001. Laih dơ̆ng truh thŭn 2004, thŭn 2002, thŭn 2003 ta ƀuh yơh truh hai nghìn ñu iâu 16, 17 anŭn. Ta ƀuh tŭ dưi kơ ñu. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, arăng pơkom, lĕ pơkom arăng ƀuh abih bang bruă hơdră kơ tơ ñu mơdăp. Laih mơneč kơ ñu ngă, ñu kơnơ̆ng ñu hơdip hăng čar arăng lĕ ñu kiăng lợi dụng arăng đôč yơh. Ñu lăng Mi ƀu thâo krăn, quốc tế ƀu thâo ƀuh ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, abih bang bruă tơm ñu nao ñu ƀuăn grơ̆ng thực hiện kơ bộ luật nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu tŭ mă krư̆ ră anai ƀing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng ñu pơdjai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta lu mơnuih. Ƀuh, djai ƀuôn sang krư̆, djai blĕ tlô, djai ñu ngă ê drao, djai kơ triệt sản, lu mơta lu mơta dih yơh. Anŭn mông anai kơ mơi ih mơdah brơi ih lăng, mông mơi brơi kơ mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi mơthưr, tơlơi yơh tơlơi anai, jing lơ 24 anai, mơi mă mơ̆ng tơlơi phing anai. Sem lăng met wa. Dạ, và những quy định mơ hồ khác của Bộ luật hình sự để bỏ tù các nhà hoạt động bày tỏ quan điểm chính trị một cách ôn hòa trên mạng và các nhà bất đồng chính kiến. VOA đã liên lạc Bộ Ngoại giao Việt Nam đề nghị cho ý kiến về bản báo cáo mới của Bộ Ngoại giao Mỹ, nhưng chưa được phản hồi. Vào tháng 3 năm ngoái, sau khi Washington công bố báo cáo nhân quyền 2022, Hà Nội từng nói rằng Mỹ nhận định thiếu khách quan. Yua lăm sĕ anŭn, kơ tơlơi ta ƀuh ñu lĕ kơ arăng tơm Mi lên án ƀôdah Mi, ƀôdah kơ tơlơi ñu kiăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo ở Việt Nam. Samơ̆ ñu lĕ hơdră tơlơi anŭn ƀơi ngă djăp laih. Yua anŭn ñu lĕ hơnai lĕ nước Mỹ hơnai ƀôdah Bộ Ngoại giao Mỹ kơ ñu iâu thiếu khách quan, ƀu djơ̆ ôh tơlơi hăng arăng pơdah. Tơ ñu djơ̆ ñu lĕ. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai, ta ƀuh met wa. Ñu tui mơ̆n ñu grơ̆ng. Ta ƀuh tơlơi anai ñu pih mơneč laih. Sa lĕ ñu kiăng păn, ñu păn Trung Quốc, Trung Quốc hil čem mơ̆. Pơ ñu păn kơ Mi, kơ Mi lĕ, ñu luč kơ tơlơi đảng. Yua kơ lĕ, yua ră anai ñu lơ̆ng čơ̆ng ñu ƀu thâo ôh, ñu păn Trung Quốc hăng ƀôdah păn Mi. Ră anai đảng Cộng sản Việt Nam, Việt Nam hơnai lĕ, arăng ép ñu vào đường cùng. Ñu ƀu hmâo jơlan nao dơ̆ng tah. Anŭn hơnai ñu chiến lược mơai tăm yơh ñu họp trong nội bộ đảng kơ ñu, lĕ črông sai ƀing kơ ană ƀuôn sang ƀing cải cách kơ nhân quyền anai lĕ hiư̆m pă tơm tiăp kiăng hơdră kiăng hmâo kéo dài thời gian. Yua hơget ñu kiăng tơm kéo dài thời gian, ñu kéo dài thời gian anai kah ñu kiăng ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆. Ñu mdjai tui, mdjai tui. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ anŭn, ih ƀuh reh ană ƀuôn sang Đêga tơ anai, ƀing Yuan ñu phrâo anai đôč. Ta mơ̆ng hlâo thŭn 2001, ka ƀu lĕ rơnŭk ơi yă met wa khua mơtuan ta đưm dih. Tui kâo pô kâo ƀuh mơ̆ rơnŭk 2001. Tŏ mơ̆ng anŭn tăm yơh ta ƀuh hiư̆m pă, arăng lĕ tơ ñu vi phạm bộ luật nhân quyền về tôn giáo ở Việt Nam. Tơ ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Mơi ñu lĕ, mơi mă krư̆, ƀu djơ̆ mă krư̆ ƀing soh tơlơi đaŏ ôh, mơi mă krư̆ yua soh tơlơi phiăn ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai arăng mă hmâo mă abih bang tơlơi hră mơar. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu čăm piêng ñu mă krư̆. Bản cáo trạng tơlơi khai. Djơ̆ kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai hiư̆m pă. Arăng tui ñu mơ̆. Ƀôdah tui mơnuih ƀuôn sang arăng tui pô mă bruă. Yua anŭn hơnai arăng tui mă bruă lĕ jing arăng hmâo nói có sách mách có chứng. Tui kơ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo chia rẽ, ƀu hmâo phá hoại tui kơ ñu lĕ anŭn. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai phá hoại chia rẽ kơ ta pô, phá rối kơ ta pô. Ană ƀuôn sang kơnơ̆ng đaŏ, pơhma, glĕ tlam, glĕ pơsat. Samơ̆ ñu ƀu brơi ôh, ñu kăn trơ hĭ, ñu lĕ ih đaŏ, ih đaŏ kơ Mi. Ƀing Công giáo lĕ ñu đaŏ, ih lĕ, ñu lĕ ih đaŏ kơ Prăng. Kơ̆m. Či ƀai ta ƀuh ñu brơi kơ tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ng 2009. Ñu 2009 lĕ ñu dưm bộ luật anai hiư̆m pă. Ñu yap kơ tơlơi đaŏ thuần túy Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu yap pơmŭt abih bang tơlơi đaŏ kiăng pơmŭt gah mŭt sa tơlơi đaŏ anai yơh. Pơ mơ̆ng hiến pháp ñu lĕ tín ngưỡng ñu yơh. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Tín ngưỡng kơ tin hoặc không tin. Ƀu hmâo pô hlơi ép buộc hlơi, pô hlơi ôh. Ñu hmâo quyền ôh mă tơlơi đaŏ anai, pơgô̆ ih anŭn đaŏ adih, ñu jing soh tơlơi phiăn ñu pô. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hă anai thực thi kơ bộ luật ñu anŭn. Ƀu tui gưt kơ ñu ôh. Hlơi ƀu tui gưt ñu anai hiư̆m pă, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi. Hă anai dưm ană ƀôn sang ta hă anai lĕ ƀing ƀu hmâo dŏ pơkơdơ̆ng ôh. Jing ñu sŏ abih yơh. Anŭn hă anai hlơi ñu huĭ, ñu huĭ ƀing pơrơngao đĭ yơh. Ring ană ƀôn sang ta ñu ƀu huĭ tơl anai. Tơdah ñu huĭ lĕ ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang ta ngă tih lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Ñu pơtuh kơnơ̆ng anŭn đĭ ñu huĭ. Ñu pơmĭn ñu pơtuh phao anŭn lĕ, ană ƀôn sang pơtuh anŭn ñu hŏk mơtam yơh ñu lĕ tui ñu laih. Kơ̆t ñu kiăng tui ñu, ñu kiăng pơdjai abih dập tắt Tin Lành Đêga anai. Ñu kiăng anŭn lah. Ñu kiăng dập tắt anŭn. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh abih bang hơdră anŭn lĕ ƀu hmâo găl tơ ñu ôh. Ih ƀuh mơ̆, či ƀai găl ñu kiăng dưm. Ñu dưm tam mơnuih, ñu yap khủng bố. Samơ̆ ñu tơña pơ arăng hiư̆m pă, arăng lĕ ƀu hmâo ôh. Djuai ania hăng kơnuk kơna ƀu djơ̆ phrâo anai sui laih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă arăng pia tơlơi khủng bố, khủng bố tơdah ih mơnuih mơ̆ng lŏn čar mơkŏn, nao prai lŏn čar Hà Nội, ƀôdah prai Tây Nguyên, ih arăng yap jing mơnuih khủng bố. Pơ anai lĕ kơnơ̆ng trong nội bộ đôč jing, lĕ người dân với người chính quyền đôč, hiư̆m pă thâo yap khủng bố lĕ. Yua anŭn ñu ƀu thâo đơ̆ng ngă. Tơdah kiăng tơ kơ ñu lĕ tăm arăng tŭ djơ̆ yơh. Hmâo khủng bố, lĕ FBI arăng kiăng trŭn tơña anai hiư̆m pă ñu kăn trơ hĭ, ñu ƀu brơi ôh. FBI Mỹ. Anŭn hă anai lĕ hiư̆m pă, nước Mỹ dơ̆ng yơh, ñu yâo brơi ủng hộ tiếp tay khủng bố. Ih ƀuh yơh. Pơ arăng lĕ nước Mỹ lĕ chống khủng bố thế giới anai yơh. Hiư̆m pă ñu đổ thừa kơ tơlơi anŭn. Yua tơlơi anŭn ñu pih năm nĕč ñu ƀu thâo nao ngă tah. Yua anŭn hă anai ñu dŏ mă arăng lên tiếng kơ ñu hă anai lăm lơ 24, ih ƀuh. Hrơi anai, blan 4 thun 2024 anai, kơ tơlơi Việt Nam vi phạm nhân quyền về tôn giáo. Laih dơ̆ng lu ñu mă krư̆ kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Wơ̆t kơ Yuan ñu mơsĕ ƀơh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi hmư̆ lĕ anai. Sai lạc về quyền tự do ngôn luận và tự do báo chí ở Việt Nam. Human Rights Watch nói hiện có hơn 160 người đang bị giam giữ ở Việt Nam vì phê phán chính quyền, hành vi bị hình sự hóa trong Bộ luật Hình sự. Tất cả báo chí trong nước đều dưới sự kiểm soát của Đảng Cộng sản Việt Nam và Việt Nam đứng thứ ba thế giới về số lượng nhà báo bị giam giữ. Nhà cầm quyền giám sát ngặt nghèo mạng Internet và hành vi đăng tải hoặc chia sẻ nội dung phê phán chính quyền trên mạng có thể dẫn tới án tù dài hạn. VOA đã liên lạc Bộ Ngoại giao Việt Nam và Văn phòng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đề nghị cho ý kiến về lời kêu gọi của Human Rights Watch nhưng chưa được phản hồi. Việt Nam trong các dịp khác nhau trước đây luôn bác bỏ các cáo buộc vi phạm nhân quyền và khẳng định bảo đảm quyền con người của mọi công dân. Mơsĕ tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna Yuan anai ñu ngă mơdĕč mơdar hiư̆m pă tơlơi dưi kơ ñu. Lĕ lu bruă pơkŏn kơ arăng phê phán, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn hă anai thông tin báo chí hă anai yua tơña kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô hiư̆m pă đối với chính quyền, với người dân ră anai. Anŭn kơnuk kơna ñu lĕ hiư̆m pă. Chính quyền là đầy tớ của dân. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai, hmâo mă đầy tớ của dân. Ƀu hmâo ôh, ƀu djơ̆ đầy tớ ôh. Wơ̆t kơ dân kơ abih bang, ñu hmâo quyền kơ abih bang. Ñu kiăng tui hlơi kiăng mă, tui hlơi ñu mă krư̆, tui hlơi ñu kiăng pơdjai. Ră anai. Hă anai kơnơ̆ng ñu huĭ ană ƀôn sang ta, ñu ƀu huĭ ană ƀôn sang ta ƀơi plă tơngan. Ñu huĭ ană ƀôn sang dŏ čar rơngiao. Či ƀai ƀu ñu huĭ. Ih ƀuh ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai. Hmâo mă tơm rơbăn kơ mơnuih, tơm ƀâo, ƀu hmâo tơm ƀâo, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ yua hơget ñu brơi rai, tuh rai prăk pơ Thái anai, laih dơ̆ng brơi ƀing kŏ kơnâo, ñu lĕ kŏ khua ñu pô. Tui rai lăn lơ̆m, tui Y Lương anai, Đắk Lắk, lơ̆m Gia Lai. Trŭn rai plư kiăng klĕ. Tơlơi biă mă ñu kiăng tơ ƀuh hơget ñu kiăng huĭ lĕ ƀing anai. Brơi kơ nao yơh, brơi kơ dŏ ai gơ̆ yơh. Ñu kơ wai lăng ană ƀôn sang pô lu dih kơ čang. Samơ̆ hiư̆m pă ñu tui duah ƀing mơnuih ƀiă anai lĕ. Yua chính thức ñu huĭ yơh, ñu run pơmă mĕt wa. Ka ƀu lĕ čar tač rơngiao dih hă anai ñu kai ƀing tơlơi ayăt kơ ñu pô mơ̆ mŭt. Mơ̆ng ană ƀôn sang Đêga dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t mơ̆ng sang jơnum wơ̆t ƀing pơngao. Tơ ñu mŭt plư abih anai. Anŭn hă anai ană ƀôn sang ta pơ Mi dih hă anai rŭng huĭ pơmă kơ tơlơi mŭt mơ̆ng sang jơnum. Tăp năng ñu mŭt tơma hăng tơlơi prăk mah ƀing Yuan. Sang jơnum ƀai ƀu thâo kơ ôr kơ sang jơnum anŭn lĕ jing Yuan ñu mŭt tơma laih. Yua anŭn mơi mơđung hăng tơlơi biă lĕ tơlơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi sem hmư̆ biă kơ tơlơi mơnit anai, tơlơi ră ruai anai. kơ tơlơi mơ̆ng đài VOA, wơ̆t brơi thâo. Nơi đáng sống nhất, lý do là cuộc sống đây thoải mái lắm. Dân chúng muốn làm nghề gì cũng được. Chạy xe công nghệ bằng xe bốn bánh. Còn nếu không thì về kinh tế chung chung thôi thì chạy xe công nghệ bằng xe hai bánh. Còn không nữa thì đủ nghề là đi buôn bán hàng rong. Trong chuyện chăm sóc sức khỏe thì Yua anŭn arăng phản ánh tơ ñu abih bang bruă ƀơi ană ƀôn sang ƀu hmâo mong muốn giàu sang ƀôdah anai dih, ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi mơak, tơlơi đĭ đeh, tơlơi dŏ hyu, lŏm ta hăng đôč ană ƀôn sang ră anai. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hĭ anai hiư̆m pă, hiư̆m pă, pă ih nao, cách xa sang ih 5 mét, ƀôdah 10 mét, mơ̆ng jơlan ih đĭ đeh, ñu khŏm tơña, mă prăk ih. Anŭn mông anai Jrai New Frame čih tơlơi yet leh, bơni ta ƀă anih ƀă plơi, mơ̆ng mơnit mông đung dơ̆ng tơlơi ruă ruai anai, kơnuk kơna Yuan ñu rŭng tơ anai. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.